Республика дүнен сүз агуантан тақсы тыгынча кеге саалага биллер боллана балардан быйыл үс тыгынчага сүз кеге сакууну кеген саатын болжатта. Сылыңарын устата Росгвардия сотрудниктары опсая бюхом 5 тыгынча бере беркени ыттылар. Сааны байынны себергеле харайыга тохулар йылар. Кирбиттерин тоғынан Алексей Семенов эйдинерер. Михаил Иванов күйінгі маскөтергер әрдеттен білімненен сайын өчірат ағаяғар саңғы лымыт 2 уаста саатын документығар сырсан сағалады. Бүгін чоққа тұрарын өмірін көрдері оны 12 күн егер саатын қарай әргер. Тұттарығар аналлах тоғы документ ұлыға. Бүгін жоғатам мен қыдары бастыға ғавар ұғынны қыдар. Білген болығана қыдары түрген барық барына қордым. Или опыт әйтеді, бастығы опыт үзі астаға жа, или туық әйтеді, чапчай әйтеді. Сасқы күс сезона аспытын кәнне саа лицензиятын оны илде сылдарға документ оңырар издиалы жетігер кейі ағаяқ. Бұйыл сын аңарын түмінгінен жүкізге көрікка барыта алтан артығынша лицензия берелінне. Меліңе государственны услуги сайт қазбейді гражданин бәтін бірабынан бәтін через личный кабинет берер кақта. Тұрғындай очерет сыл сағатығар уапсая кейтпет заявлениеттан 6504-ден бігәдел бұты келді. Госуслуги портал арылығытан қаз бейді саа ұлыңын бағалақ Джон Бастан ұта сайтының саяпқа төйірі салғы госпошынетін төлің баран бейді изделі органырғар кәлін документарын көрдірі. Оның қоп бұсыл 6-ні имаңдығы күніттен госпошынетін төлі бірі қазда бүк үрдәрі тұрар. Чат деп көп бұдай өпінер дауыз. Регистрация мен оқ болан көйін орбаққа дейді. Білейін регистрация мен бауын жоң орды. Сәр рухалық тақпын. Нарашыне қырынене оружи. Аны тұран оты имаңнығы күніттен ұрыт байыны сұлыспаны ағаспыт білген бочылықта сыңялыңар олар ұджон. Бәләқ бұйытынан үлде сылдарығар бейләқ сәбіргәлі ұлбыт болақтарына, бейләқ кортиктарын регистрациялығылара бұғыджылақ болы. Пенсияға барар кейіне кейіне байыны форманы кәтәр бір аптағы біп болы пенсияға айдан. Бұ кей болығына оның қолуына ұружыны ұлағына кейіне дейлігер бұ Росгвардия органларығар. Олықтауық сірігер кәлін документін көрдірі өқтайық. Сокуын кейрен ініңігер оның құлығына сәбіл бұтсонлар ден. Бұтсонлар әбәтір болуы құрықтырғы әхіліріттен тек себет порядқы наследование болуығына. Бұтсонлар үсі егер кәлінлер ездегілі органлар бейеқі ұшып құтып өқтайықтыр. Мансерге 6-ні үйттен сағаныларға госпошына барытығар 2 тұғынша сол көбейгі тие үрде оға. Онтан бұл жаннан ұтар сағалары біліңі күрдің 5 сылға бейді ұтан бәрі-бәркелі болақтарына 15 сылға ден ұғаттылар. Етін тәңі қаз бейді сағалақ кейі бұл тұр тәрелін қарайырын ехін ғозызарстыға төлі бірі 10 сол көбейттен 5 мәуқа тие ұлатыға. Алексей Семенов, Гений Тойтанам, Саха телевидение.